Binbir Gece Masalları 575. Gece. Rivayet olunur ki adamın birisinin saliha ve abide bir karısı varmış ki bu kadına kocası hem çok itimat eder hem de çok sever sayarmış. Hatunun ise adam nezdinde çok itibarlı bir kölesi varmış. İşte bu kadına günlerden bir gün birisi aşık olmuş. Onu elde etmek istemiş fakat muvaffak olamamış. Nihayet meramını hile ile ermeye düşünmüş. Hemen bu köle ile ahbaplık etmiş, ona birçok hediyeler ve ziyafetler vermiş. Ahbaplığı ilerleyince bir gün demiş ki, ''Ey oğlum, sen bana evinden için bir ziyafet vermezsin.'' Köle düşünmüş, adam haklı. ''Peki bir gün hanımım evde yokken seni yemeğe çağırırım.'' demiş. Nihayet günlerden bir gün hatun hamama gidince köle bu adamı eve çağırmış, her tarafı gezdirmiş, meğer adam yanında bir de yumurta getirmiş. Hatun ile kocasının yatak odalarına girince köle görmeden yumurtayı kırmış. Akını yatağa akıtmış ve kahvesini içtikten sonra kalkıp gitmiş. Bir müddet sonra evin beyi gelmiş, fazla yorgun olduğu için yatmak istemiş. Ve işte o zaman yumurta akını görmüş. Bunun hile olduğunu bilmeyen adam hemen kölesiyle hatununu hamamdan çağırtmış ve evden içeriye girmez dövmeye başlamış. Bu feryat üzerine bütün mahalleli toplanmış, adama sormuşlar. Adam bu sözleri üzerine yatağında bulduğu şeyi söylemiş ve bunun kimden olduğunu da bilmediğini ilave etmiş. Orada bulunanlar hemen yatağın yanına gitmişler, bakmışlar. İçlerinden birisi bunun yumurta akı olduğunu anlamış. Bir kap ile onu almış, ateşin üzerine koymuş ve bu yumurta akıdır demiş. Hakikaten pişince yumurta akı olduğu meydana çıkmış. Bundan sonra tecdidi nikah etmiş ve komşularının sayesinde yuvasına tekrar kavuşmuş. Padişah, cariyenin bu hikayelerinin tesiri altında kalmış ve oğlunun derhal idam edilmesini emretmiş. Padişah, o gece oğlu idam edildiği için iç rahatlığı içinde yatmış. Sabah olunca ikinci vezir huzura girmiş, yeri öpmüş sonra, ''Efendim, eski zamanlarda bir padişahın tahtı yanında daima elinde kılıç ile duran mühürdarı bir zatın karısı ile sevişirmiş. Günlerden bir gün adam mutat saatten biraz geç gideceğini söylemek için kölelerden birisini hatunun evine göndermiş. Köle eve gidince hatun kendisinden hoşlanmış ve onunla cima yapmış. Tam bu sırada sevgilisi eve gelmiş. Kapı çalınınca köle, ''Aman şimdi ne yapalım?'' demiş. Kadın korkmamasını ve orada duran dolaba girmesini söyleyince hemen içine girmiş. Hatun da kapağı kapatmış. Sevgilisini içeriye almış. Adam hatuna çıkışmak için geldiği halde kadının cilvelerinden hırsını unutmuş. Birlikte oturup sevişmeye başlamışlar. Bir müddet sonra kadının asıl kocası çıka gelmiş. Bu sefer aşıkı ''Şimdi ne yaparız?'' deyince kadın ''Sen merak etme, merdiven başına çık, orada kılıcını kaldır, beni öldürecekmiş gibi dur. Ben elinden kaçıp kocama kapıyı açtığım zaman sen de dışarıya çık.'' demiş. Dediği gibi yapmışlar. Adam sövmeye saymaya başlamış. Hatun da hemen kapıyı açıp kocasını içeriye alırken padişahın mühürdarı sanki ondan utanmış gibi başını öne eğip çıkmış gitmiş. 577. Gece. İkinci vezir hikayesini şöyle anlatmış. Demiş ki, kadı kocasını görünce hemen ellerine sarılmış ve ''Aman efendim, sizi Hızır mı yetiştirdi?'' Padişahın mühürdarı kölesine kızmış, onu öldürmek için kovalamaya başlamış. Ben de o sırada yemek üzereydim. Köle bizim kapıyı açık görünce hemen içeriye girip bana sığındı. Ben de kendisini odamızdaki dolaba sakladım. Fakat mühürdar utanmaksızın evimize hücum edip içeriye girdi. Beni görünce kölesini sordu, ben de inkar ettim. Buna çok kızdı ve beni dövmeye başladı demiş. Adam hemen dolaba gitmiş, köleyi çıkarmış ve ''Oğlum, haydi var işine git. Hiçbir şeyden korkma artık, geçti.'' demiş. Sonra da karısına dönerek ''Allah senden razı olsun karıcığım. Bir gencin hayatını kurtardın.'' diye teşekkür etmiş, memnuniyetini belirtmiş. Akşam olunca cariye yine padişahın huzuruna varmış ve anlatmaya başlamış. Eski zamanlarda bir padişah varmış ki
şehzadesine deli gibi düşkün imiş. Şehzadenin her istediği olur, bir dediği iki edilmezmiş. Günlerden bir gün şehzade yanında veziri ile avlanırken karşılarına bir ceylan çıkmış. Şehzade hemen üzerine varmış, ceylan kaçmış, o kovalamış. Nihayet akşama kadar süren bir yarış yapmışlar. Veziri de gözden kaybolmuş. Akşam bastırdığı için buradan ayrılmamış ve at üzerinde uyumuş. Sabah olur olmaz yola revan olmuş ama yolunu da kaybetmiş. Gide gide gayet harap bir şehre varmış. Orada açlıktan ve susuzluktan bitap bir halde bir duvarın dibine oturmuş. O sırada duvar yıkıntıları arasından ağlayan bir kız çıkmış. Kendisini görünce yanına gelmiş ve nereden geldiğini sormuş. Şehzade cevap verdikten sonra aynı şeyleri ona sorunca kız, "Ben Arz-ı Şehba padişahın kızı Nemmiyim. Evimden çıkıp gezmeye giderken cinlerden bir ifrit beni görüp kaçırdı. Havada giderken bir yıldırım isabet ederek onu öldürdü. Ben de buraya sığındım. 3 gündür aç ve susuzum. Seni görünce bana taze hayat geldi" demiş. 578. Gece. Şehzade bu harap şehirde gördüğü ve sonradan güzelliğinin farkına vardığı kızın sözlerini dinledikten sonra "Sen korkma, ben seni atımın terkisine alır memleketime götürürüm. İnşallah oradan da memleketine gönderirim" demiş. Yola revan olmuşlar. Bir müddet gittikten sonra kız hacetini görmek için durmasını istemiş. Şehzade de durmuş. Bir duvar arkasına geçen o fevkalade güzel kız biraz sonra öyle korkunç bir mahluk olarak meydana çıkmış ki şehzade korkusundan ne edeceğini şaşırmış. Kız bir dev gibi olmuş. Sonra hemen atın terkisine atlamış, yola revan olmuşlar. Giderlerken kız şehzadeye demiş ki, "Ey şehzade, yüzün niye birdenbire bozuldu?" Şehzade renk vermek istememiş. Sadece aklına mühim bir şeyin geldiğini söylemiş. Dev suretindeki kız da "Öyleyse sizin daima söylediğiniz Allah'ınıza müracaat et" diye cevap verince şehzade de Allah'ına dua etmeye ve kendisini bu beladan kurtarması için niyaz etmeye başlamış. Sonra arkasındaki devi Allah'ın yardımı ile bir vuruşta terkiden aşağı atması ile birlikte de dev yanmış kül olmuş. Bu mucize can kaygısı içine düşmüş olan şehzadeye bir yeni kuvvet vermiş, atını sürmüş ve askerlerine kavuşmuş. Cariye bu sözlerden sonra padişaha demiş ki, "Efendimiz, işte bütün bu hadiseler şehzadenin ölmesini arzu eden vezirin başı altından çıkmış. Padişah da vezirine itimat ettiği için az daha şehzadesinden olacakmış. Fakat Allah'ın izniyle şehzade kurtulmuş ve vezir emeline nail olamamış. İşte Efendimiz, ben size vezirin ihanetini anlattım. İktiza eder ki siz vezirinize itimat etmeyip benim hakkımı şehzadeden alasınız ve onu idam edesiniz." Padişah çok sevdiği cariyesinin sözlerine kanmış, onun gönlünü almış, sonra şehzadenin idamı için ferman vermiş. Ertesi sabah erkenden 3. vezir huzura girmiş ve anlatmış. Rivayet edilir ki adamın birisi pirinç almak için karısına bir altın vermiş. Bakkala göndermiş. Hatun hemen bakkala gidip pirinç istemiş. Bakkal da istediğini vermiş. Sonra da konuşmaya başlamış. Demiş ki, "Pirinç şekersiz pişmez. Şeker de istersen benimle bir müddet otur." Hatun bu söze kanmış ve bakkalın odasına girmiş. 579. Gece. Bakkal hatun ile odasına girerken çırağına, "Torbaya bir altınlık şeker koy" demiş. Fakat işaretle de pirinci de boşaltıp toprak doldurmasını söylemiş. Çırak ustasının dediğini yapmış. Bir müddet sonra hatun odadan çıkmış. Hemen torbasını almış ve evine gitmiş. Kocasına vermiş. Mutfağa gidip tencere getirmek için odasından çıkmış. Adam hemen torbayı açmış, bakmış ki içi toprak ve taş doludur. Buna kızmış. Karısını beklemeye başlamış. Hatun mutfaktan geri gelince "Hey hatun, ben seni bizde yapı var, bana taş toprak al diye çarşıya göndermedim" demiş. Hatun hemen buna bir hile bulmuş ve "Ah benim aklım, ben elek almaya gitmiştim, tencere getirdim" diye cevap verince adam eleği ne yapacağını sormuş. Hatun da
Efendim, ben bakkala vardığım zaman elimdeki altını yere düşürmüştüm. Onu ararken utancımdan toprak doldurdum. Eleği de toprağı eleyip içindeki altını bulurum diye getirecektim demiş. Sonra eleği getirmiş, kocasına vermiş ve efendi, senin gözün daha keskindir. Bu toprağı sen ele belki altını bulursun deyince adam toprağı elemeye başlamış. Çünkü karısının yaptıklarından tamamen gafil imiş. Vezir bu hikayeyi de anlattıktan sonra padişaha demiş ki, işte efendimiz, kadının hilesi hakkında bir hikaye anlattım. Deyince padişah verdiği idam emrini geri aldırmış ve şehzade o gün için kurtulmuş. Gece olunca cariye tekrar padişahın huzuruna girmiş, yeri öpmüş ve ey efendimiz, siz ispat ettiğim hakkımı ihkakı hak yolu ile almadınız. Fakat Allah'ın inayetiyle gadreden vezire şehzadenin yaptığı gibi ben de onlar üzerine öyle gideceğim deyince padişah bu hikaye nedir diye sormuş. Cariye de anlatmaya başlamış. Demiş ki, efendim, çok eski zamanlarda bir padişah varmış. Bu padişahın da gayet güzel bir oğlu varmış. Şehzade evlenecek çağa geldiği zaman babası diğer padişahlardan birisinin kızına oğlu için talip olmuş. O da vermiş, düğün yapmışlar. Fakat şehzadenin karısının bir amucazadesi varmış ki kıza deli gibi aşıkmış. Bu aşka dayanamamış ve şehzadenin babasının vezirine bir hilesini bularak büyük hediyeler vermiş. Şehzadeyi öldürmesi için onu ikna etmiş. 580. Gece. İki padişah arasında yapılan müzakereler sonunda şehzadenin kızın babasının yanında gerdeğe girmesi tensip edilmiş, babası da oğlunun maiyetine 1000 süvari ile vezirini vermiş, gayet kıymetli hediyeler hazırlatmış ve yola revan olmuşlar. Vezir ise bir fırsatını bulup şehzadeyi öldürmek niyetiyle daima fırsat kolluyormuş. Gide gide yolları bir dağın yanına varmış. Orada mola vermişler. Vezirin hemen aklına bir şey gelmiş. Gelen şey de şu imiş. Bu dağın zirvesinde Zehra adında bir çeşme varmış ki bu çeşmeden su içen erkek derhal cinsiyet değiştirilmiş. Bir aralık vezir şehzadeye, efendim şu dağa çıkalım da biraz manzara seyredelim diye teklif etmiş. Şehzade de hiçbir şeyden şüphelenmeden bu teklifi kabul etmiş. Birlikte dağın zirvesine çıkmışlar. Şehzade çeşmeyi görünce orada biraz istirahat etmek için atından inmiş, buz gibi suya yanaşmış, ellerini yüzünü yıkamış, sonra bir miktar su içmiş. Bu suyu içer içmez de cinsiyetini değiştirmiş. Erkek iken kadın olmuş. Bunu fark eder etmez de korkunç bir feryat koparmış vezire. Sen hemen babamın yanına git ve başıma gelenleri anlat. Ben burada ya bu başıma gelenlerden kurtulurum yahut da hayatım burada biter demiş. Zavallı şehzade o çeşmenin başında 3 gün 3 gece beklemiş. Bu müddet zarfında gözüne uyku girmemiş. 4. gün çeşme başına gayet yakışıklı, üzerinde şehzadelere mahsus elbise bulunan bir delikanlı at üzerinde çıka gelmiş. Onu orada görünce sormuş. Hey sen, burada ne duruyorsun demiş. Şehzade de başından geçenleri anlatmış. Yeni gelen şehzade bu hikayeden mahzun olmuş, sonra da şehzadeye, sana bu oyunu oynayan babanın veziridir. Çünkü bu çeşmeyi ondan başka bilen bir insan yoktur. Fakat mahzun olma, kalk benimle gel, bu akşam benim misafirim ol. Yarına Allah kerimdir demiş. Birlikte atlara atlamışlar, yola revan olmuşlar. Meğer bu yeni gelen cinler padişahının oğluymuş. Şehzade, şimdi ben ne yapayım demiş. Cinler padişahın oğlu teminat vermiş, korkmamasını söylemiş. Sonra da ben seni eski haline döndükten 1 saat sonra babanın memleketine bırakırım demiş.